filmujemy z ręki taką trudniejszą trasę troszeczkę. Jestem czwarty dzień w Andorze. Trasę znam, więc zrobimy trochę takiego ujęcia. No, pogoda, słońce, już w niektórych miejscach wchodzi cień góry. Pojedziemy tutaj, gdzie jest słoneczne. Zobaczymy, czy się nie wywalę, bo to jest trasa trochę dla wymagających. A tam byłem dzisiaj trochę dalej, ale wróciłem na swoje stare, bo tu bardzo lubię. O, jedziemy na tą czerwoną. Znaki pokazują. Uwaga, no, żebym się troszeczkę nie... Jak? O. Dojazd do tej głównej. Tutaj jest prosta. A wyprzedzają mnie, bo jadą sobie tak delikatnie. Tu niebieska jest bardzo dobra, ale niebieska to jest niebieska, no nie? Pojedziemy sobie tą czerwoną. O, widać ją. Prawda? Jakie wałeczki. Śliczne. No to co? Jedziemy. Trochę cienia. Uwaga i jedziemy. No. Uwaga, przestawiamy się. Wałeczek następny. Promo. Promo. Tam ktoś zasuwa. Aż miło. Ja też tak jadę, tylko bez kamery. Pięknie, szeroko. To. Uwaga, no. Uwaga, zwrocik. Nie wszędzie jest, chmury się pojawiły. Gdzie trochę cienia. O. A teraz będą drzewka, właśnie dlatego ta trasa jest taka fajna, bo taka trochę jak po polsku. Trochę laskiem idzie. Jest długa. Sobie jedziemy. No jak? Mamy trochę lasu? Mamy. No, trochę zakręcików. No wjedziemy w cień. Połączymy się z tą naokoło. O, i jedziemy do wyciągu samego. Wyciąg jest moja knajpka. Góra. I co jest w górę?